Patta keronji aphan caste certificate nangji tho. Penapsi patta ronji, caste certificate ke avelang, pini keselam nangji. Pini emergency keselamsi pharo krephli phli pedap pen kerung loklo dak Singhason along. Patta kaselamji aphan caste certificate dovek nangji. Lasi pharo krephli mate 1400 atangka nangpidunvek nangji pusi BJP chamcha adontin tangka kerungpo alam ke APHLC Singhason CAC kongchunbang Elvin K pen lamthe kepaklang. Purthimi akemang longle patta kaselamji aphan caste certificate dovek nangji. Lasi adontin ta 1400 atangka nangji pu BJP chamcha atum rong asor kedukdet arat ahemtun atum along tangka kerungpo alam ke Singhason ahavar inut rong asar mate GB APHLC Singhason CAC kongchunbang ke-ap asangho aphan mobile phone pen birta kepachini alamthe News Fast Karbi Anglong athengno lamthe nangpaklangdun. Lapen non malom Karbi Anglong Autonomous Council atum dode sangse purthimi akemangpo amen pen rong asor atum aphan akejoi pen longle patta keron apatta ke 2 number patta mate duplicate patta pusi pu nangkokpo. Atheke SK Mondal atum rong arlo lutdamdepin adim aklong along akengpak ta bongdam un-epin pensi patta kaselam pulote kosonsi genuine original patta pu kehok unpo pu. Atheke isi alam pangbardam sinang. Edon ahem alongle adang ahokpet kedovek binong ke kothai isivet ansi dochot. Bonta patta kipi ke chiri pho mate 5 bighas pulote mo hala longle anam kituji, khajana kachituji ahut mate revenue kituji apor ahut lapen premium kituji ahut ke kosonlo. Lasi amutpi alamlo purthimi akemang longle patta akejoi keron ke kechoklim kali. Rat aphan kapamanghu aphan chot, rat aphan kapalu aphan chot, rat aphan kachongthui aphan chot, election kachepahaiji aphan chot. Lasi lahai patta ke fake patta, duplicate patta, lahai fake patta pen ke ajat asai ta klem inut. KCC loan le chohang-iji, apply ji pusitame bank manager ta dengde mate accept si pusi APHLC Singhason CAC kongchunbang Elvin K asangho sodak alamthe dak jong Singhason along la APHLC ajakong kachepangtang thuji aphan kedamtang MP election ahut seta nelitum haiponlo, ladak ke BJP MP a-candidate lo, poisa ke-ong thektiklo seta rat akachitu lapen ladak keklem kedam atum kadokave non ason thakthak krung chingsai amei kedover pen ajok, bidi suri kachipi pen ajok BJP atum poisa dopik aphan seta nelitum kedamtang ahut ke parem pondetlo. Non seta nangkele thupo, non chiklo jon pho throk lote MLA election abangthu ke nelitum ladak Singhason abang kedo-an a-vote seta netum kepangrom lap pen la ilitum APHLC a-candidate lo, ilitum ning kachethenei asongjapo kehai Sar J I Kathar aphan, alangliphan kepehai ponji aphan nelitum arsikrung pen chingvai chingsai ponlo. Lasi nelitum angthek ketheklong ta lapu helo, nelitum la Singhason arlo atok ano kadokave setame kethek damlong mepik. Lasi non MLA election ahut setame Singhason along abangke ansose si APHLC a-vote abangke nangbat hilang. Laso along kethan kangtung lahelo, ajahak atum matha dam tahai je BJP atum along join dun hoihoilo pu APHLC atum pu lason kamatha ta doji, seta lake kadokave ta chini nangji lapen ongdung atum ke chinilo, la kadokave BJP along kejoin dun, kacheklang dun ta aning aklong pen le BJP along kejoin dun lapu kali. Hala BJP atum abang rat atum aphan kachongthui, kachenek, halaso alar kehui BJP atum aphan ta je poisa abang ingsok dun alang rong asor atum abang ta, latum apoisa ingsok dunpo, mo vote kejok ahut abangke APHLC aphansi jokpo. Lake non neli kipu pa alam kali, lake non kedamtang MP election ahut amat ketheklong alamlo. MP election ahut seta lason je rong asor atum abangke netum ke mei meeting kedunji, nahok ta BJP a-meeting non, Congress a-meeting non, netum kedunji, poisa cho-en dunji, seta nelitum ke vote kejok ke APHLC aphansi jokji. Pu alanglitum kaningje ateng pen non nelitum theklong. MP election ahut setame lasonthotsi nangcheplang. Lasi non amat ta lapulo je BJP atum chehok tahai mene, ba BJP atum ta chechiniji hedi, la APHLC atum nangkejoin dun ke ahok kali, pen kaprek kaprek atum APHLC kachekrongsi nangkejoin dunpo abang ahok kali pu BJP atum amethang mata chini seta komane atum abang manghuji mene je APHLC atum nangjoin dun aretlo, kopi chonghoilo ma laho, APHLC hai un-elo bo laho, lason pematha nangko aphansi BJP atum ta keklem seta ahokpet abangke BJP amethang atum amata chichinilo je la netum along nangkedun an atum le netum aphan vote nangkepiji pu ke kali. Lapen non isi alam lo je isi abangke BJP atum abang meeting kedoji aphan athai avedetlo. Apotsi latum rong asor aphan kether pensi meeting ta kebi. Mass joining pu ta kali, mothe kether pensi mass joining ta kepaklem. Non itum theklonglo Singhason, dak Amarsing Tisso atum. Non lasonsi klemjoi. Tuliram Ronghang abangke lasonsi kipu je, longle patta kerot akejoi sika isi ta en-e pusi kipu mati di. Seta sika isi kali, non hala Disobai along ke 500 advance en-etlo. Patta keronji aphan 500 en-etlo. Lapen pini latest lo ho, pini amat alam lo. Penap Langpher along BJP atum mass joining ji. Abinong ke Singhason si mass joining a-program kebiji pu. Seta Singhason arat dun abang avedet. Amat si alanglitum therak memeji pu chichini amatsi Langpher pondet. Laso Langpher along alanglitum mass joining a-program kebiji along ke patta keronji pamen pensi alanglitum mass joining a-program biji. Patta keronji aphan caste certificate nangji tho. Penap si patta ronji, caste certificate ke avelang, pini keselam nangji. Pini emergency keselam si 444 pedap pen kerung loklo dak Singhason along. Ante kopi a-caste certificate si kenangpo mati longle patta keronji aphan ke. Rong asar a-documents dole to chok, rong asar NOC dole to choklo mati di. Rong asar voter hala apatta ahemphu abang voter ID dole to choklo mati. Konat aron lo, konat pen lo la caste certificate do nangji pu alam keklang ke. Lake penap angbong latum longle patta pipo, pini caste certificate keselamji aphan 444 kerungpo abang ke lake chokchepik. Lasi lason chongthui chobai kether kehap pen loksi BJP along ke monit kedo chot. Ahokpet abang ke lasi BJP along ke monit ave, non thekdam longlo, mo pen kipu alam ason lo je BJP along mass joining dun seta ahokpet APHLC aphansi vote piji. Lasi kevangji arni abang ke MLA election ahut abang ke APHLC haiponji. La-an sose kachepahaiponji aphan pu nelitum pini dak Singhason a-constituency along campaign committee sitame nelitum sengponlo. Lasi campaign committee convenor, co-convenor anta nelitum chepekpon replo. Lasi nelitum a-convenor abang ke lake nelitum a-president amarlo Sonsing Hanse lapen kaprek kaprek atum co-convenor enlo. Lasi nelitum penap pen amatsi nelitum election kachepahaiji a-policy abang ke laso convenor ateng pen klemdampon phit. Longle apatta keronji aphan pini caste certificate cheselam nangji pu abang ke hadak rong asar si mo phone nangkelolo je ladak keklem atum rong pahori sailo ti. Pu helo neliphan nangpu, pahori sailo, penap longle patta keronpo, anapar abang ke caste certificate nangji tho pu amatsi adon adon latum poisa kerung longlo 404 pu. Lasi lake chokche pusi rong asar ta kepu le he. Lason ke chokche pulo, lasi nelitum ta humri damji pu apotlo seta non meeting der hoilo, jongsi unlang pulote dampo. Lasi angthek abang ke lake rong asar si neliphan phone nangke-call lo. Lake Singhason arong asar si phone nangke-call lo, laso caste certificate kaselamji aphan kerung abang ke lake Langpher abang kali, Singhason a-BJP atum, Amarsing Tisso atum si kerung lake. Humri damde pin, alongle pun damde pin, alongle do pu chinine pin si longle patta kepi pu ke konatsi kechekeng pu mati lake. Alongle thekdam longlor si, alongle ko-an si do ma ateng si longle patta pinei mati. Alongle ke komatne abang kothai si do chot pu pine pine. Halaso amonit ta alongle ke kechipuding ke chiripho puji mati di. Chiripho si pipet ke mati di. Konatsi lake chekengpo, chekeng un-e, anke komatne abang jongsi chiripho ave pulo tangte hala patta along abang ke chiripho si chipidunlo pulo tangte mo hala tebok terai pen lake kacharvopo ke di. Lasi chethan aling seta non election nangkelelo apotsi alanglitum ke la patta keron amen pensi rat aphan kepamanghu. Seta ahok alam jongsi puji pulo tangte ingthim lim pulo tangte, patta jongsi kepiji ingthim lim pulo tangte, mondol atum aphan toinon, ahem toinon, chiripho tame, chirikep tame, chirisi tame, kedo-an ateng pen pun chenon pinon, hala helo ahok apatta lo. Lake ahok alam mati, angton pangripet si chiripho pho pu abang ke lake chokche lake. Ave atum ta dopik lang, chiripho ave atum ta. Lake mo chibong saipo lake. Lahelo.